Эмчи уруг база дөмей кижи-дир ол. Эргим ынак ава болур, угба болур. Энерелдиг даай ава, кунчуу болур. Ээлдек чаңныг чазык шырайлыг келин-дир ол. Эмчи оолдар база дөмей кижи-дир ол. Эң-не эргим ада болур, акы болур. Алган эштиң чоргаарланыр эжи болур. Авыралдыг аваларның оглу болур. Эмчилерни чамдык улус элдептиг боор. Эпчок сөс-биле чаңнап-даа боор, хыйырыктап боор. Ынчалза-даа ындыг болбайн, эптиг болуп, эмчилерге хүндүткелдиг болуулуңар. Чылда чаңгыс болуп эртер хүнүнде бис чараш йөрээл сөстер-биле алгаалыңар. Уйгу-дыш чок кылып чоруур ажыл-ижин утпайн черле бедик деңнеп көрээлиңер. Ийи чаңгыс билишпейн барган хүннер, изигленген чорук база турган-даа бол. Эргим кижи эмчиге мен буруум миннип, эпчоксунуп мөгеер мен, хүлээп алыңар. Аткан ок дег дүрген-дүрген шиитпир кылыр. Аарыг кижиниң амы-тынын камгалап каар. Авыралдыг, буянныг-ла эмчилерге аас-кежик, кадыкшылды күзеп калыйн. Ынчангаштың дараазында сөзү Аалак Арбының, аялгазы бодумнуң «Авыралдыг чаяакчымны» деп ырымны эмчилерге бараалгап тур мен. Аткан даңны мурнай тургаш, ажын-чемин кылыр авам, чаа хүнче улувусту шайын өргүп йөрээр авам. Авай, авай, авайымны, алдын хүн дег авайымны, азы-биле айдыс апкан авыралдыг чаяакчымны, үлегерлиг домаа-биле үргүлчү-ле сагындырып, часпайн эки чурттазын дээш, чагып сургаар мээң авам. Авай, авай, авайымны, алдын хүн дег авайымны, азы-биле айдыс апкан авыралдыг чаяакчымны. Бажыңындан үдеп тура, барган черге үлегерем, дарый дүрген чогуур кылдыр, дарый назын номчуур авам. Авай, авай, авайымны, алдын хүн дег авайымны, азы-биле айдыс апкан авыралдыг чаяакчымны. Авай, авай, авайымны, алдын хүн дег авайымны, азы-биле айдыс апкан авыралдыг чаяакчымны, авыралдыг чаяакчымны. Байырлалыңар-биле, аас-кежикти, кадыкшылды күзедим, эмчилер.